Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilas, kullakas, khitinakatix siempre sapa sábado willkta qhantatinaka, ist'apxta aka Radio Tercer Éxodo, uka radiosti siempre jumanakan utanakamaru purini, uka radio tuqi purintan. Ukaxa Face, YouTube jawksa tuqi. Diosax bendispan taqpacha khitinakatix suyapxta aka programa. Diosax bendispan khitinakatix ist'apxta diferentes lugaranakana, más que todo aymar laxrat parlt'asiri Diosana wawanakapa. Aymar arut parlt'asiri Diosana wawanakapatakiw aka programaxa. Ukhamaxa, Diosax bendispan aka alwatana. Diosaxa todavía jakañ churaskistu, aka uraqxana, aka janchina. Ukhamipansti muntanwa siempre Diosan arunakapa yatiyaña, arsuña. Diosan qullan santo libropan qillqt'ataki uka promesanaka yatiyaña, parlt'aña taqi ist'irinakaru. Ukampis Diosan arupaxa taqinitakiwa, taqinitakiw jisa. Khitinakatix ist'anix bendicitäniw, khitinakatix Diosan arunakap liyt'ix bendicitapuniw. Ukhamaxa, aka alwatanxa jumanakan jilatam hermano Lino. Dios bendispan sasaw sanipxsmaxa taqpacha jilas kullakas. Nayraqatx wakisiwa alaxpach Dios awkiru jak'acht'asiñasa, oración tuqi. Ukatwa Diosana qullan arunakapa parlt'asiwayañäni aka alwatana. Ukhamaxa Dios awkithay mayt'asiwayañäni, jupar jak'acht'asiñäni. Khuyapayasiri qullan suma awki, Señor Jesucristo, jumataw alaxpach akapach lurt'iri, taqi ch'amani, taqi munañani Diosaxa. Jumankiwa taqikuna, jumipanwa utji taqikuna jichhürkama. Ukampis Dios tiemponakax juk'at juk'at tukuyaski, ukhamipansti Señor Jesucristo, jumaki nanakat amt'asipxita, jumaki Dios Santo prepart'apxita, jumax cualquier ratuwa wawanakamarux jawsxapxitasma aka uraqita, aka janchi jakañata. Ukampis Dios Tata, taqi wawanakamarux prepart'apxita, q'umacht'apxita juchanakaxsa, qullan wilamampi jariqt'apxita, porque uka wilamanakiw utji juchanakat q'umachatañax. Janiwa kunjam, janiw utjkiti yaqha, jan ukax solamente qullana wilama. Kawkiri qullan wilamatix wartasta Calvario cruzana. Dios bendito, yuspagaratama, jumax nanakana sufriñanakax sufriwayta, nanakan t'aqhisiñanakax t'aqhista, nanakan jiwañanakax jiwawayta, nanakan manunakax pagawayta, Señor. Yuspagaratamay qullan awki uka jach'a luratamata. Ukhamipansti, Señor, kuns luririkt nayax. Juman qhispiyat wawanakamax kuns lurapxirikt aka uraqinxa. Wakt'apxituw jumar yupaychaña. Wakt'apxituw juman arunakama arsuña, yatiyaña taqi jakirinakaru. Kunjamtix jumax Evangelio de Marcos, capítulo 16, versículos 15, 16, uka lugaranakanxa jaytawapxista mä kamachi. Jumaxstaw sarapxam, yatiyanipxam aka evangelio, aka machaqa, aka suma yatiyäwi, o Jerusalenat qalltasa, hasta Judea, Samaria, hasta último thiya uraqkama. Ukaw juman kamachimax jaytawapxista. Jay ukat wakt'apxituw, Señor, uka arunakamarjama, arunakama yatiyaskaña, qhanañchaskaña, arsuskaña, mientras jakan churapchistax. Ukatwa aka alwatanx Dios permitista aka radion jikxatasiñaxa, juman munasiñam tuqi, qullan arunakam liyt'añataki, arsuñataki, yatiyañataki. Ukat janiw utjkanit mä urux, taqi aymar markatakis, janiw yatkayät, janiw ist'kayät sañax. Ukampis Dios Tata, yanapt'itay aka alwatanx, qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakam arsuña, nayax solamente uskt'asï mä instrumento, juma usät lakaxsa, amuyuxsa, enteramente, Señor, jumapachpa aka radiotpach qhanañcham arunakama. Ukham sasa mayt'asma, Señor Jesucristo, juman sutimaru gloria, honra churasina, ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Bien, ukhamaxa, aka alwatanxa munaraktanwa siempre arumt'añaraki. Taqpacha jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa chiqpachapini iyaw sañampi, respetompiraki, kusisiñampiraki suyt'apxta aka programa radial. Mayampis jumanakaruw muntan arumt'aña diferente lugaranakaru. Perú lugaran ist'apxtax walja, walja jilanak kullakanaka. Ukhamarakiw Brasil, Brasil markan ist'apxaraktax. São Paulo, Brasil, uka jach'a markan ist'apxtax, porque walja boliviano jilanak kullakanakaw uka lugaranx jikxatasipxaraki. Diosax jumanakar bendispan. Argentina, Argentina markanx ukham ist'apxaraktawa. Boliviano jilas kullakanakax waljaniw utjarakixa. Jaya maranak jupanakax qamasxapxixa. Jupanakarus arumt'araktanwa. Jisa, khaya Jujuy markana, Mendoza, Neuquén, ukapachparaki Buenos Aires, jach'a jach'a marka Buenos Aires, uka lugaranakan utjixa. Uka lugaranx siemprepuniw ist'istuxa. Familia Aruquipa. Jisa, kullaka Agustina, Diosax jumar bendispan, familiamampi. Jumax ist'apuntaw aka radio. Diosax jumar bendicitam, ch'amanchatam, taqi jan walt'añanakats yanapt'atam. Taqpach familiaru. Ukhamaraki Cristina Cuela, familia Cuela, jupanakax ist'apxarakiwa. Khaya Argentina, Buenos Aires, uka lugarana. Diosax bendispan, taqpacha familia Cuela, jumanakasa arumt'atäpxta mayampis mayampis. Ukhamarakiw Chile markana, Chile markanx ist'arakistuwa. Jisa, Antofagasta, Calama, ukapachparaki Arica, Arica. Bueno, Arica, Chile uksanx todavía. Yatichirinakax, maestronakax yasta. Aka Bolivia uraqinjamarakiw aymara, aymara escuelanakapan, colegionakapan yasta yatichaskix jichhaxa. Jisa, ukax kusisiñarakiw maysatxa. Bueno, aymaristanakax utjiw ukhamaxa. Arica, ukhamaraki Iquique, Calama, Antofagasta, uka lugaranakan. Uka lugaranakan ist'arakistu, utjaraki walja boliviano, jilanak kullakanaka, residentes, ¿no? Jupanakaru arumt'araktanxa. Familia Nina, ukanaka ist'istuxa khaya Antofagasta lugarana. Diosax bendispan. Ukhamarak Antofagasta lugaran utjarakiw mä iglesia, mä tabernáculo. Aunque jupanakaxa janiw aymar yatipkitixa, pero mä pä familia aymaraw ukankixa. Jisa. Antofagasta lugaran jupanakax asistipxixa Diosaru yasta. Sapa domingonaka Diosar yupaychapxi, ukhamarak compartipxi Diosana arunakapa. Jisa. Diosax bendispan taqpacha jilas kullakas khitinakatix tantacht'asipxta Antofagasta, Chile uka lugarana. Damián Espinosa, jay ukächixaya. Awatirixa pastor. Mä precioso jilata. Jilata Damián Espinosa. Jay ukham sutaw jupaxa. Jupaw sarantayaskix Antofagasta lugaranxa. Mä pä familia aymar parlt'asirinakaw ukankixa. Jisa. Aka, kunjamäxaspas ukaxa. Oruro uksata, Oruro uksata. Orurut ukankixa. Pä familia. Bueno. Ukhamaxa. Dios bendispan. Mä q'uchu, mä q'uchu Diosaru jak'acht'asiñäni, uka q'uchumpiwa yasta. Diosarux yupaycht'arakiñäni. A ver, jilata operador, uskt'awayma mä suma yupaychäwi. Ukatwa Diosan arunakap liyt'asipxañäni. Dios bendispan. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas uka suma antiguo q'uchu yupaychäwi. Jesusaw apuxax. Kusisiñaxaya. Jisa. Jesucristokipuniw jiwasana apu Diosasax. Jupawa, janiw utjkit juk'amp yaqha. Jis ch'amakan sarnaqayätanx, pirchhax jupawa ajllisistustu, thaqhasistustu, aka tukuy tiempona jiwasanakax uñstañasataki, como Diosana wawanakapa, como Diosana Jesucristona iglesiapa. Porque Jesucriston iglesiapax walja walja creyentenakatwa formasi. Taqpacha 7 iglesia taypit formasix, Efesot qalltasina hasta Laodicea. Ukhamax kunja sumas uka q'uchux, Jesucristow apusax. Gloria a Dios. Uka apu Diosax alawatäpan, yupaychatäpan qullan santo sutipax. Bueno, ukhamaxa nir lït'kasini Diosan arunakapa, munaraktanwa arumt'aña, kunjamatix pasiri sábado, pasir sábadoxa, waynanakampi yast mistawaytanxa aka Altupata lugararu. Mach'a avenida utjixanityi aka Wayna Potosí zonana. Jisa, ukax niyas Prador uñtataya. Wali suma taypir quqanakani ukhama. Avenida Imperial, jay ukham sutinichixay. Uka avenidanjamaw yasta Diosan arunakap parlasa, evangelizasa, jisa, q'ucht'asisa, ukurux Diosan arunakap arsuraktanx waynanakampi, tawaqitanakampi, Tabernáculo del Señor Jesucristo, uka taypita. Jach'a kusisiñänwa, ukhamax todavía. Ukanx mä jach'a regimiento utjix, Regimiento 5. Ukax policía Regimiento 5. Yast waynanaka ukarus mantarantapxiya. Ukham yast volantenaka. Ukankchixay Diosan arunakap yast ukanak luqtasa policianakarusa, tiendanakaru. Ve, uka avenida sarnaqirinakaru, ukanakaru yast predictanx, luqtawaytanx. Wakisiw Diosan arunakapax arsuñ alguna manera. Ukatsti yast purintawaytanwa mä jach'a colegio alay alaya kawkhatixa, primer colegio Wayna Potosí. Ukhana jikxatasi mä institución, sutincht'atawa Las Cantutitas. Jisa. Ukaxa adultos mayores, ukax ch'ama qarit taykanaka, ch'ama qarit awkinakaxay tantachaschix ukanxa. Ukax invit'arakistux, entonces ukaru purintaraktanxa. Jupanakasti yasta wali kusisitaw suyantistustuxa. Chika ururu yast purintawaytanxa. Jupanakaru luqt'awaraktan Diosan arunakapa. Ukhamarakiw uka volantenaks, libronaks luqt'awaytanxa. Uka institucionan p'iqincht'iripasti Miguel Suñagua. Juparu arumt'araktanxa aka alwatansa. Waliki, jupanakax katuqt'istu, Diosan arunakaps ist'apxi. Bueno, mayninakax ya nanakax purt'anipxaw, tabernáculo ukar ist'iri Diosan arunakapa sasaw sapxaraki. Mayninakasti, bueno, Diosaw wakichani, mä bautismo, nayax bautizasxiriktwa sarakiwa. Ukax kusisiñaw, hermanos. ¿No? Ukhamax Diosay bendispan, jay ukhama pasir sabadox trabajt'araktan Diosataki. Y chika urusti mä suma fiambre tukt'ayxasinxa, jupanakampi yasta jancha alimento aliment'asiraktanxa. Nayraqatxa alman alimentopa. Ukax kunasa, alman manq'apax Diosan arunakapa. Uk manq't'asiwaytan jupanakampi. Ukxarusti janchi alimento manq't'asiwaraktan. Ukhamax wali k'uchikiw pasirixa, jupanakamp qamart'tanxa. Waynas tawaqus, Dios jupanakarux bendispan, khititix jupanakarux también sarantayki, jupanakarux saraktanwa Diosax bendispan. Jisa, ukhamaxa, jilata Ronald, jilata Ronald, jupaxay wayn tawaqunakarux yast sarantaychixa. Tabernáculo del Señor Jesucristo ukanxa, sapa domingonaka, escuela dominical ukana, walikiw istanwa. Ukhamaxa, Diosay bendispan ukhamax. taqi uka waynanak tawaqunakaru jiwasax sistanwa, sarantasipkakim nayraqataru, gloria a Dios. Bien, ukhamaxa utjarakiniw yaqha fiesta, yaqha fiesta, ukhamaw yattanxa, ukhamaw a veces apxarakistuxa, ukasti khaya Tiwanaku, Tiwanaku, jisa, bosquecillo ukax. Qullu khuykatächixayanicha, Tiwanak markat yasta. Kayukix mä pä urjam sarañaya. Uka k'uchun yasta utjixa, familia Javier, Juan Javier, Tiburcio Javier, Nicasio Javier, Saturnino Javier, waljanichixay jawiranakaxa. Uka familiaw yasta uka lugaranx walja maranak Diosaruxa jak'achasipxi, pero ichhax taqiniwa sarantxapxarakix casi. Jisa. Tiburcio Javier yasta Diosan jak'aparu, sexta dimensión ukar sarxix. Juan Javier, uka qhipaki ukax maymarakiw saraskix, Diosax rikujt'asiwayxi. Nicasio Javier, ukax nayraqat yasta sarantxarakixa. Bueno, kamachkarakiñäni, ukampins wawanakaw quedix, imillawanaka, yuqallawanaka, kullaka Benita, Sara, bueno, mayni sutinak tal vez aramt'astana, Ramiro, jisa. Taqi ukanakaw ichhaxa, jupanakax yasta wakichapxi, uka lugaranx utjiwa jach'a salón, jach'a salón ukax yasta 1000 creyentenakas mantaspaya. Jupanakax ukhamaw yasta utacht'apxixa. Jupanakax yasta Brasil markanxay jakasxchixa, ukan yasta Diosax bendicixa, ukat jupanakaxa uka jach'a salón lurt'apxi tantacht'asiñataki, fiestas espirituales, cultos ukanak lurasiñapatak ukax walikiskarakiwa. Entonces ukhamaxa jutir jutiri, viernesat qalltanix ukanxa, viernes, sábado, domingo. Awist'apxistuwa de que walja jilatanakaw purt'anipxani Perú lugarata, Lima lugarata. Ukxarux todavía purt'anispaw siwa Venezuela markata, Venezuela. Quizás Chile markatsa. Bueno, ukhamax mä jach'a fiestaw ukanx utjarakini, mä fiesta espiritual, cultos especiales. Viernes, sábado y domingo. Bueno, posiblemente sábado jichharantañaniwa. Bueno, Diosax ukhamax bendispan, kunatix trataski Diosatxa, arunakapatxa, ukax kusisiñawa. Ukani hasta jilas, kullakas, matrimonios recién casados, si ukanakaruw yasta jilpach predikt'asini, siw Diosan arunakapa. Ukax kusisiñarakiya. Ukhamax Diosax bendispan istanwa taqpacha jilas, kullakas, khitinakatix wakt'ayasipkta. Tiwanaku, Bosquecillo uka lugarana, jutir jutiri, viernes, sábado y domingo. Diosay bendispan jumanakar. Arumt'araktan taqpach uka jilanakaru. Khitinakatix ukan tantacht'asipxani. Ukhamax Dios bendispan. Jichhakucha, jichhakucha, Diosan arunakaparu yasta sarantañani, urax ratuki jalarakix. Junt'umit umxatt'añani, thayarakichixay. Ah, gloria a Dios, Diosax bendispan. A ver, jichhax thaqt'asiwayñaniwa. Hechos, los hechos. Hechos del Espíritu Santo. Libro de los Hechos. Thaqt'asiwayñani. 13. Jalja ukham satächix aymaranx, ukat castellano miskt'atakirakipi aymar mawk'a parlasiraktanxa. ¿No? Ukax Hechos capítulos 13. A ver. Y liyt'asiwaysnawa versículos 42 ukat nayraqataru. Ukxaruxa liyt'asirakiñaniwa Daniel, Daniel, libro de Daniel, capítulo 5. Uka pä lugaranakat liyt'asiñanix, kunjamatixa aka qhipa programanakanx parlt'asisktanwa. Castellanonxa, comienzo y fin de la dispensación gentil. Ukax kamsañ munixa, ukax sañ munarakiwa, gentilenakana qalltapa y tukuyapa aka ura qhan jakäwinakapa, sarnaqäwinakapa, reinadonakapa, gentilinakan. Uka gentiles sañ munixa taqi naciones, paganos, incrédulo marka. Janiw judionak, jan ukax gentiles. Jisa. Ukhamaxa, Mä qawqha programanakan parlastanx, kunjams gentilinakan tiempopax qallti, kawkhats qallti, y kunjamas tukuyani. Niyaw Diosax uñacht'ayxi Babilonia jach'a reyiru, mä samka tuqi, rey Nabucodonosor ukaru, mä jach'a estatua uka tuqi. Diosax uñacht'ayix. Diosax uñtasïwimpi, ejemplompi, parábolas uka tuqi parlix. Entonces aka reyirux Diosax uñacht'ayänwa kunjamsa gentilinakan tiemponakapax qalltani y kunjams tukuyxani. Mä jach'a estatua uka tuqi. Quri, qullqi, bronce, fierro, uka materialankat. Nusparkañaw janicha. Ukanak qhipa alt'anipsnax pasirinakax, chax continuwt'askañäniw todavía. Kunalaykutix tukuy tiemponakan qhtanu, gentilinakan tiemponakapax yasta tukusiskiwa. Arrebatamiento, rapto yasta. Jak'ankipï. Ukat aka radiotpachax sanipxsma, jilas kullakas, wakist'asiñäxiwa, prepart'asiña, Diosar jak'achasxaña, entregasxañ urunakan qhtanwa. Porque taqi qillqata, profecianaka, taqi kunanakaw phuqasxi. Al pie de la letra kunatix Diosan santo libropan qillqatäkana, Génesis Apocalipsiskama, juk'at juk'at yasta q'alaw phuqasiski. Ukhamaxa, Diosay bendispan. Liyt'asiwayañän ukhamaxa, Los Hechos, capítulos 13, versículos 42, ukat nayraqatar inas waljpach versículonak liyt'isiñäni, porque ukan qillqt'ataw Diosan arunakapax, akham sasaw si. Kunapachatixa apóstol Pablompi, ukhamaraki Bernabé, uka Diosan sirviripampi, jupanakax jikxatasipxäna, mä jach'a viajina, ukan jupanakax yasta predikrantapxi Diosan arunakapa khä tiemponakana, apostolonakan urunakapana, Antioquía markana, ukhamaraki Pisidia uka markana, y finalmente Iconia jay uka markana, Iconia. Walja judionakaw ukan yast ist'apxi, pero rechazapxänwa. Mire, mire, a ver, kamsis liyt'awañäni. Verso 42, ukat nayraqataru castellan arunxa akham sasaw qillqt'ata. Y saliendo ellos de la sinagoga de los judíos, los gentiles les rogaron que el sábado siguiente les hablasen estas palabras. Verso 43. Y despedida la congregación, muchos de los judíos y de los religiosos prosélitos siguieron a Pablo y a Bernabé, los cuales, hablándoles, les persuadía que permaneciesen en la gracia de Dios. Verso 44. Y el sábado siguiente se juntó casi toda la ciudad a oír palabra de Dios. Mas los judíos, ist'am, ist'am aka parte, verso 45. Mas los judíos, visto el genteo, llenáronse de celo y se oponían a lo que Pablo decía, contradiciendo y blasfemando. Entonces Pablo y Bernabé, usando de libertad, dijeron: "A vosotros, a la verdad, era menester que se os hablase la palabra de Dios. Mas pues que la desecháis y os juzgáis indignos de la vida eterna. Y aquí nos volvemos a los gentiles". Ist'am aka parte. Y aquí nos volvemos a los gentiles. Porque así nos ha mandado el Señor, diciendo: "Te he puesto para luz de los gentiles, para que seáis salud hasta lo postrero de la tierra. Y los gentiles, oyendo esto, fueron gozosos y glorificaban la palabra del Señor, y creyeron todos los que estaban ordenados para vida eterna. Ist'am aka parte. Y creyeron todos los que estaban ordenados para la vida eterna. Y la palabra del Señor era sembrada por toda aquella provincia. Mas los judíos concitaron mujeres pías y honestas a los principales de la ciudad y levantaron persecución contra Pablo y Bernabé y los echaron de sus términos. Ellos entonces, sacudiendo en ellos el polvo de sus pies, vinieron a Iconia, y los discípulos estaban llenos de gozo y del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios. Diosax bendispan uka suma musq'a arunakaparu. Ukxarux muntanwa liyt'aña Daniel, Antiguo Testamento, capítulo 5, jumanakaw liyt'apxäta q'alpach capítulo, capítulo 5 de Daniel. Biblian qillqt'atawa aka Diosan libropana, pero nayaxa parte importantikwa liyt'awayäxa. Parte importante. Akham sasaw si Diosan arunakapax. Versículo 24, Daniel 5:24. Entonces de su presencia fue enviado la palma de la mano que esculpió esta escritura. Y la escritura que esculpió es: Mene, Mene, Tekel, Ufarsin. Y la declaración del negocio es: Mene, quiere decir, contó Dios tu reino y halo rematado. Tekel quiere decir, pesado has sido en balanza y fuiste hallado falto. Pérese quiere decir, tu reino fue rompido y dado a medos y persas. Dios bendispan. Qullan suma musq'a Diosan arunakaparu. Bien, ukhamaxa continuaskakiñäni. Gentilinakan kunjamas qalltawayatayna, gentil markax jichhax kunjamas tukt'ayxarakini. Gloria al Señor. Janiw sawkäkiti aka Diosan arunakapax. Janiw cualquiera cosäkiti aka Diosan arunakapax. Aka Diosan arunakapax mereciw respeto. Aka Diosan arunakapax mereciwa taqi reverencia. Jisa. Kuntix registratäki aka Diosan libropana, phuqasiskiwa al pie de la letra. Munata jila, munata kullaka, taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumanakax ch'amañcht'asipxam. Jumatix Diosan wawapästax, ajllita Diosan wawapästax, sïki jumax bendicitätaw. Dios bendispan jumaru. Inas mayninakax ist'apxarakchi. Ukampins de repente jupanakarux jan walt'aykarakchiti aka arunakaxa. Kamacharakiñän ukhamañapawa. Ukatwa qillqatax sixa, waljaninakaw jawsataxa, ukampis ajllitanakax juk'anikiwa. Jisa, sapa tiempo, sapa generación, sapa dispensaciones, sapa edades de la iglesia, ukan utjixa ajllita Diosan wawanakapax. Aunque juk'anïkchis, jupanakawa Diosan markapa, jupanakawa Diosan iglesiapa, jupanakawa forme cuerpo místico de Jesucristo, jupanakawa maysatxa Jesucriston noviapa, Jesucriston esposapa. Kunja kusisiñasa. Segundo Adán, Cristo, jupana esposapa. Ukhamaxa liyt'awaytanwa aka Hechos librona, ukhamaraki Daniel, profeta Daniel jupan libropana. Uka tuqit mawk'a lup'iwayañäni. Jilata William Marion Branham, Diosan khitanitapa, jiwasax reconostanwa como Diosan profetapa. Diosaxa uka jilatan lakap tuqxa arst'aniwayiw kunjämatix pasirinakasni amtayanipxsma, aka alwatans amt'ayapxäma. Mä jach'a mensaje p'iqincht'ata, sutincht'ataraki castellanunxa, principio y fin de la dispensación gentil. Jisa, kunjams gentilinakan aka uraq qhan qamnuqtañapax, aka uraq qhan reinañapax, aka uraq qhan yast utjnuqtañapax, kunjams qalltani, kunjams tukuyani. Gloria a Dios. Jay uka tuqitxay parlt'anipxsmaxa. Jichhaxa walja versiculonak pasirinakax liyt'astanxa. Uka jach'a estatua de Nabucodonosor, kuntix Danielax qhanañchkänxa, ukanaks parlt'anipxsmaw. Pero jichhax muntanwa kunjamsa primer mensajero, Pablo, primer ángel mensajero, Efesios. Qallta, qallta iglesian. Dios tuqit khitanita ángel mensajero, Pablo. Jupaxa Diosan ajayupampi, Diosan ch'amapampi walja viajenak lurawayi, walja markanakan parlawayi. Aka Hechos capítulos 13 ukansti, jupax arsuwayan Diosan arunakapa, Antioquía markana, ukhamaraki Pisidia markana, ukampis uka lugaranakanx walja judionakaw ist'apxäna, y uka judionakasti Diosan arup ist'asinxa, Pablorux munapxänwa katuntaña. Janiw aceptapkänti kuntix Diosax Pablon lakap tuq parlkäna. Pablon lakap tuq uka tiempon revelación arunaka, machaq mensaje. Diosax Pablon lakap tuq arsuskäna. Janiw ukax agradkänti judionakaru. Ukat judionakaxa Pablorux tanto Bernabé jupampir uñisipxänwa. Jupanakaxa contradecipxänwa Diosan arunakaparu. Janiw Pablorut, jan ukax Diosan arunakaparu. Kunalaykutix Diosan arunakapax janiw judionakatakïk qhänti. Judionakan tiempopax pasawayxänwa. Diosax judionakaruw jutäna, pero judionakasti janiw katuqkiti. Israel, judío sataxa, janiw katuqkiti. Ukatwa Diosax gentilinak tuqir uñtanxi. Pagano mark uksa tuqir uñtanxi. Ch'amakan jakir mark uksar uñtanxi. Uksat thaqtasxañataki mä iglesia, mä novia, mä esposa santa, sin mancha, sin arruga. Gloria a Dios. Jisa. Kunapachatix Pablo, Bernabé, jupanakax yasta Diosan arunakap arsupxi ch'amampi. Pachpa Diosaw lakanakapankäna. Siempre Diosakipuniw servirinakapan lakanakapampix. Lakanakapx usi sañ muntan. Diosakipuniwa Diosan servirinakapan lakapx usi, amuyups usi, pachpa Diosawa lakanakap tuq arsu arunakapa, tiempoparu, horasaparu. Y kunapachatix Pablox arsuna, solamente ajllitanakaw wali kusisiñampi ist'apxänxa. Wali k'uchisiñampi, respetompi, hasta Diosar alawapxänxa. Chuymanakapan k'uchikipini. Pero mayninakasti wal q'aphisipxäna, colerasipxäna, wali celosorakiw tukupxäna, wali yatir yatiriw tukupxäna. Uka jach'a sinagoga, ukax mä iglesiamarakiya sinagoga, mä tantachasiñ lugara. Yasta judionakax ukanxa yasta wal isch'uknantapxänxa. Pero kunapachatix Diosax Pablon lakapat parlana, buenas nuevas, machaq vino, machaq mensaje uka tiempotaki, ukax janiw gustxän judionakar. Ukat judionakax yasta jaqunukunxapxäna. Todavía katuntañ munapxäna. Uk liyt'awaytanxa, versículo 50 ukanxa. Ve, yasta uka judionakax warminakaru, chachanakaru yasta instana. Aka Pablox falso, akax falso profetaw. Akax jan wali arunak parlistu, k'ari arunak parlistu, jay ukham jupanakax sapxäna. Aka tiemponjam, ¿no? Aka tiemponx ukhamarakiwa. Kunapachatix Diosax qhanañchan, revelan aka misterio arunaka. Kunapachatix Diosax khithani paqallqu ángel, mä profeta mensajero. Waljaninakaw sapxix, ukanakax falsonakaw, ukanakax yasta jaqinakar arkirinakaw, ukanakax akaw, ukaw yasta, ¿no? Ukax sapa tiempon repetisi. Pero ajllitanakasti wali kusisiñampi, k'uchisiñampi katuqtanxa. Ajllitanakax wali respetompi, wali iyawsañampiw aka qullan arunak katthaptanxa. Porque akataynaw arux, akataynaw mensaje aka tukuy tiempotaki. Pablon urunakapansa ajllitanakakipuniw kusisiñampi katuqapxänxa. Ajllitanakakipuniw respetompi, kusisiñampi ist'apxänxa. Mayninakasti janiwa. Mayninakax yasta katuntañ munapxäna, Diosan arup arsurirus. Yasta jaqunukunipxän uka markanakapatsa. Ukat kamsisa, versículo 51 ukanx siw castellanonx. Pablompi Bernabé ukampix, ellos entonces, sacudiendo en ellos el polvo de sus pies, vinieron a Iconia. Y los discípulos estaban llenos de gozo y del Espíritu Santo. Ukhamax yasta Antioquiata, uka Pisidia uka markatxa, Pablomp Bernabempix, los demás creyentenakampix yasta mistsunwayxapxänwa. Ñäkixay jan munapkchitix. Ñäkixay contradecipchi. Ñäkixay jan munapkchit ist'aña aka glorioso evangelio. Diosax kamsänsa. A ver, Evangelio de Mateo, capítulos 10. Ukawjit liyt'awañäni. Kamsäns Diosax uraqankän ukkhax. Diosax siwa, versículos 14 ukanxa. Mateo 10, verso 14. Cualquiera que no os recibiere, ni oyere vuestras palabras, salid de aquella casa o ciudad, sacudid el polvo de vuestros pies. De cierto os digo que el castigo será más tolerable a la tierra de los de Sodoma y de Gomorra en el día del juicio que aquella ciudad. Gloria a Dios. Señor Jesucristox sarakïnpï Diosan arunakap arsurinakarux. Kawkïr markanxay jan katuqapkchïtamti. Kawkïr markanxay jan ist'añ munapkchïtamti. Nayan arunakax arsupkät ukkhax. Jumanakaxa Janiw insitipxätati. Mistxapxam. Zapatonakamatsa, wiskhunakamatsa, kayunakamats, uka markan, uka utan, uka laq'anakap takt'aptaxa ukanakas thalarasipxa. Thalarasipxam. Ukham jumanakax mistuwayxapxam uka lugarata. Sarxapxam. Juicio urunaw jupanakax respondipxani. Kunjamas Sodoma Gomorra ukax nakhantayatäna Diosan arup rechazatap layku, Diosan angelanakapar rechazatap layku. Ukat juk'ampiw juicio urun jupanakax taripxatäni. Jumanakax awisxapxtaw, yatiyxapxtaw, janixa ist'añ munapkchitix, entonces jumanakaxa kayunakaman uka laq'anaka, zapatonakaman uka laq'anaka, polvonaka, ukanakas yas thalarasxapxam, ukham mistxapxam, sarxapxam. Jan ist'añ munapkchi, jan katuqañ munapkchi ukkhax. Gloria a Dios. Diosan arunakapawa. Ukhamaw Pablompi, Bernabé jupampix, kunapachatix khä Antioquía markan, Pisidia markan, uka judionakax resistipxan. Pablor katuntañ munapxan. Diosan khitanitap angelaru, akax falso, akax k'ariw, akax engañoso. Ve? Ukatwa jichhax Pablompi, Bernabé jupampix, yast kayunakapan polvonak, zapatonakan polvonakaps q'al thalarasipx, ukham yast jupanakax mistuwayxapxi. Ukat jichhax Iconia markaruw sarxapxi. O jupanak chikt'atasti Diosan wawanakapax walipuniw kusisipxi siw akanx, versículo 52. Los discípulos estaban llenos de gozo y del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Janiw taqinitakïkit aka arunakax. Jesucristox arsuwayarakiw cuatro evangelio taypinx: No todos reciben esta palabra, sino es para aquellos a quienes es dado. Gloria a Dios. Ukakipuniw repetisiski sapa tiemponsa. Pablon urunakapansa, mensajero Martín tiemponakapansa, mensajero Colombo uka tiemponakansa, mensajero Martín Lutero uka tiemponakansa, mensajero Juan Wesley uka tiemponakansa. Ukapaspakiw aka tiemponsa repetisiski. Aka arunakax janiw taqinitakïkiti. Aka arunakax ajllitanakatakiwa. O kunapachatix Pablomp Bernabé jupanakaxa sawayi uka judionakarux. Diosaxa chiqpachansa jumanakarux visitxapxtam, pero jumanakax janiw ist'apktati. Jay ukat chiq Diosaxa gentilenak tuqiruw khitxapxitu. Uksix aka versículo 47 ukanxa. Porque así nos ha mandado el Señor diciendo: Te he puesto para luz de los gentiles, para que seáis salud o salvación hasta los postreros de la tierra. Y los gentiles, oyendo esto, fueron gozosos y glorificaban la palabra del Señor, y creyeron todos los que estaban ordenados para la vida eterna. Gloria al Señor. Chax ukkhaw apóstol Pablox arsuwayi. Chiqas Diosax sapunituwa, jumax uskt'atätaw gentilenak taypin qhanañamataki. Evangeliox qhanächixayaniti. Ukatpi Diosaxa evangelio de Mateo capítulo 5 ukanx sixa: Vosotros sois la luz. Jumanakax akapachan qhaniripxtaw sarakisa. Entonces Pabloxa Bernabempix judionakarux siwa, Diosax sapxapunituwa. Jumanakaruxa gentilinak taypin jach'a qhanañatakiw thaqasipxsma. Gentilenakaruw jumax parlañama, predicañama. Jichhax uka gentilenak taypirwa Pablox prediki, arsu, ukatsti walja paganos, uka gentil jaqinakaw iyawsapxi, khitinakatix ordent'atäpxan wiñay jakañataki. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas, los que estaban ordenados. Janiw taqi gentilinakäkit tampoco. Janiw taqi paganonakäkit, jan ukax khitinakatix predestinados, ordenados para la vida eterna. Jupanakaw ist'apxi. Jupanakaw ist'apxän khä tiemponsa. Jupanakaw sapa edadana, sapa tiempon ist'apxi. Jupanakakiw aka tiemponsa, aka tukuy tiemponsa. Khitinakas ordent'ata. Khitinakas simiente predestinada. Jupanakakipuniw ist'apxi, katuqapxi, kusisipxi, q'uchisipxi, y suyt'asipki Señor Jesucristoru uka jach'a arrebatamiento. Los demás, janiw jupanaka entiendkanit, juk'ampi juykhurani, jupanaka juk'ampiw, jisa, kamacharakiñan ukhamawa, Diosan voluntadapax. Ukxarux Daniel libronx liyt'awaytanwa. Kunaspas Daniel librona. Daniel, uka libronx capítulo 5-nxa, uka jach'a rey de Babilonia, porque ukhatxay qalltanchix gentilinakan reinadopaxa. Entonces, Daniel libronx liyt'awaytanwa, capítulo 5-n, jumanakaw enteramente liyt'apxät. Wali jach'a fiestaw utjan, janicha. Belsasar reyix jach'a palaciopan, uka jach'a salonapan, yasta capitanes, yasta principales, uka jach'a jilirinaka, militar chachanaka, uka jach'a ministronaka, jupanakapampiw jach'a fiesta luranx, thuquraskan, wal yasta macharapxana. Machkhayir umanaks, bandanakampi yasta orquestanakampi ukham sañäni. Walipuniw k'uchirasipxänxa. Y de repentekiwa, alaxpach tuqit mä amparax saraqtani. Ukat uka jach'a salón kawkhantix thuqurapkixa. Kawkhantix reyes k'uchisk ministronakapampi, yasta uka jach'a militar jaqinakampi, qamirinakampi, yasta ukan wal thuqurasipki. Uka amparax qillqanti, Mene, Mene, Tekel, Ufarsin. Yaqha, yaqha arunakat, yaqha lenguanakat, ¿no? Janiw khitis uk qhanañchirix utjkänti, pero uka tiempon utjänwa profeta Daniel. Diosax profetampipuniw trabaji. Jaqix saskpas, jaqix jumax saskams, kuna profet, kawki profet saskams, pero Diosax profetampipuniw trabaji. Profetaw Diosan lakapa. Profetax Diosampiw isthapisi. Diosax profetampiw isthapisi, jay ukham sañäni. Uka profetax mä instrumentowa. Jisa. Uka profetax mä ángel mensajero ukarakiwa. Entonces Danielampiw Diosax isthapisïn, ukat Daniela uka jan uñt'at arunaka, uka Mene, Mene, Tekel, Ufarsin, uka arunak janiw entiendiñ puydipkänti jupanakax. Uka astrólogo, uka teólogo, uka sabios, ukanakax inamayaw. Aka tiempons lo mismo, janiw entiendipkiti, walja teólogos, walja sabios, walja astrólogos, aka Diosan arunakap janiw entiendipkiti. Kunjams Diosax 7 sellonak jist'ari, kunjams Diosax aka 7 edades, siete edades de la iglesia ukanak qhanañchuni. Kunjams Diosax uka 7 angelanakat parlani. Waljaninakax jan puydkit entiendiña. Ukhaman Danielan urunakapansa, khaya Babilonia markana. Pero Danielaw qhanañchi, kamsañs munani. O qillqatanakax pirqaruw mistana uka tiemponxa, mä markataki, uka markan tukuyapaw purinxäna, uka markan taripjatañaw purinxäna, uka markan jach'a reyipaw jiwayatäxañapäna. Walansar jaqxatatän vidanakapax. Walansansti janiw phuqhatäkänti. Janiw Diosat akhamäpkänti. Jay ukathawa jilata William Marion Branham Diosan khitinitapax arsuniraki uka qillqatanakatxa. Gentilenakax qalltanïnwa. Escritura en la pared ukampi, ukax sañ munix. Qillqatanakax pirqaruw uñstana, mene, mene, tekel, ufarsin. Uka qillqatanakax pirqaruw uñstana. Ukhamaw gentilinakan reinadopax qalltani. Chhax ukhamarakiw tukuyani. Ukapachpa amparax aka tukuy tiemponx jichhax qillqantarakiwa, escritura. Janiw pirqaruti, jan ukaxa nacionanakaru, intiru, warawararu, phaxsiru, aka uraqpacharu. Uka qillqatanakax siwa de que gentilinakan tukuyapaw purinxi. Khä tiemponxa qillqatanakax pirqarux uñstanwa mä markataki. Pero jichhasti qillqatanakax escritura en la pared ukaxa aka uraqpachatakiw taqpach nacionanakataki. Walanzar jakxatataw taqpach nacionanak. Yast janiw Diosatakjam utjxiti. Juiciukiw jichhax purinxi, juiciukiw suyt'xi. Tekel, mene, mene, tekel, ufarsin, yasta. Walanzar jakxatatataw, janiw Diosatakjamäktati. Juiciukiw jichhax suyt'xtam jumarux. Yast tukusiñaw purinx jumataki. Gentil marka. Kunja llakiskañas. Pero Diosan wawanakapaw kusisi, k'uchisi, porque gentil uraq taypit, gentilinak marka taypit Diosax thaqtasi mä novia, mä esposa, mä iglesia. Ukaw Diosarux jichhürux suyt'asktan. Diosax yuspagaratäphan. Gentilinakan urunakapax juk'at juk'atwa tukuyasiski. Kunjamakïta suma jila kullaka aka tiempo creyentenaka, kunjamaki sumax suyt'askta. Amuyasma, sartam, p'arxtam, jumanakatakiw aka arunakax. Diosay ukhamax bendispan, yasta uranakaw taqxatistu, Diosampiki ukhamax akhakama palt'anipxsma jumanakan jilatam hermano Lino, Dios mediante, jutiri programanakanwa juk'ampi parlt'askañäni. Diosampikiya, jilas kullakas, mä q'uchumpi tukt'asiwayxañäni. Jumax estudiam aka arunaka, liyt'am Daniel capítulo 5. Diosampiki, Diosampiki. Nakas k'umistpan, kuna jan walits uñt'istpan. Janiw kuns axsarañäniti, Apu Diosaw arxatirisax. Sapa maynirus aski munasiñapampiw arxatistan. Mayninakas k'umitpan, jan walits uñt'itpan. Kunats nayax axsarux Cristoru iyawsta. Arkaskakimaw irpitay thakhiman awkixa. Arkaskakimaw irpitay thakhiman awkixa. Llakisiñansa chuymachistawa, juma sapakiw chiqa munasiri taqtatay. Llakisiñansa chuymachistawa, juma sapakiw chiqa munasiri taqtatay. Mayninakas k'umitam jan walits uñt'atam. Janiw kuns axsaramti Cristox irpaskata. Arkaskakimay irpaskatam awatirima. Arkaskakimay irpaskatam awatirima. Llakisiñansa chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasi. irpasit ukham, llakisiñamsa, chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukham. Llakisiñansa, jachañansa, Diosaw chuymachistani, qarjasiña urasansa, kallachiparu irpasxistani taqi munasiñapampi. Mayninakas k'umitamax jan walits uñt'ata. Jani kuns axsaramti Cristox irpaskata. Arkaskakimay irpaskatam awatirima. Arkaskakimay irpaskatam awatirima. Llakisiñansa, chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukham. Llakisiñansa, chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukham. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.